Goikasa nsemo ya siasa na boigo no kubwata chikura litukuria kabere bonno maigaje kyombekeri kyobochori ne chimbe IBC ko chakurikia baki chikura nige county ya Nyamira litukuria ya lero ya nyara kwenekia umubaromoke asabanto beso kyomuliki tukurose county ya Nyamira Job Mange na roboti rwa senchira enkeranu aseri tukuria kabere omoroberi bwe kwerikia chikura abantu barabakemono babeire bagwesokia Omukarani oyo mubwe kiombe kia IEBC Abdi Nyanumba asegetwekemo ime ya Township Ward County ya Nyamira natebe mbure nyinge ya twete litukolia igoro njabeteke gutanga abantu abange gwesokia omoroberi oyo no chagete yesterday turachaka senjira irengi yabona asengenjo challenge sinjiror nambe ya moli tukolia igoro mbura ya twete nyinge sana ekagaranga abantu mbacha gwesoki bacha kubwata chikura ambaibere yutsi abange most na to target and them very motivated. Oyo mo asebali bakoliye kirego kyo MCA ime ya Township Ward Samuel Ontari na sababa menyi banyamira gwesoke nako bwatekura. Igo togo sabanga abantu baitu banyamira babwate chikura asobonge ekiagara chikura na chekerwanero kiranyale kolete change na magendera asobuma bwabo. Abamenyi banyamira mbasabwa ko bwatekura elinde batoro murayora chiko bakonya bana Kenya mbatagete ko bwatekura embura yasalitiwara kona gocha bare andi tutete ko bwatekura ekiagere kura nere kogera obwe kura muraye kura no muraye tutagete ko chora oyo gotokonya bwa magenderera kobono ngo ba haji basoka sobonge babwata chikura linde tonyara ko Nyamira yaito especially Township Ward tigaba nyara ko bwata chikura elinde rito nyara ko choro morai oratorai bia omate umbia wechorera bono mbia twechorera barai to chao chorera umawete natyo yo ba chorere ekiombe kia IEBC ngia sabuge tare binyoro ime na gosomya abamenyi banyamira igoro yo buja bwoko bwata chikura no ena ndaba kwa chikura ba etapaka imelisa bwa karumo ndo tete ko bwate kuro tanyara wiki town ya senjone chibes chibole tarali no ne pikipiki ende banyara ko bwata sobonge ekura yago nerengao yao Kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira Eritariane Job Maangi.